Helo, enw fi di Aled, a dwi'n tynnu lot o lluniau. Lluniau fel hein. A heddiw, dwi eisiau dangos 6 tip ar sut i dynnu lluniau gwell. Tip 1. ISO. Here's what I found from newatlas.com. ISO refers to the sensitivity setting of your... So be ydy ISO? I ddeud y gwir, mae ISO yn neud y llun yn o leiach pan da chi'n tynnu lluniau mewn llefydd dywyll. Ond, yr uchaf y rhif, y mwy swnllyd fydd y llun, so byddwch yn ofalus. Shutter speed. Mae'r shutter speed yn dibynnu ar faint o hir mae'r camera yn gadael golau hitio'r sensor. Os mae'r shutter ar agor am hir iawn, mae'r llun yn cymryd mwy o amser, sef y canlyniadau yma. Os mae'r shutter yn agor yn sydyn, fydd y llun yn edrych fel hyn. Aperture. Mae'n dibynnu lot ar hein. A mae'r term depth of field yn bwysig. Mae'r aperture yn canolbwyntio lot ar y faint o'r llun sydd yn ffocws. Lot mewn ffocws? Dim lot mewn ffocws. Goleuo. Reit simple. Mae'n hawdd i teimlo dipyn bach yn intimidated efo gola, ond wir rwan, rhan fwy o'r amser, oll ddyliach i wneud ydy hyn. Mae'n hynna hawdd. Fframio. Da chi'n gallu deud lot am sut da chi'n fframio llun. Mae'n bwysig sut da chi'n fframio lluniau chi. Heddiw, da ni am iwsio fo. Dyna iawn? Oce. Enghraifft arall ydy. So mae yna bus o 50 o bobl yn dod i fyma. Dwi'n synnu sa o leiaf 45 ohonyn nhw yn cymryd yr un llun. Sut da ni'n gallu gwneud y llun sefyll allan? Just iwsio'ch ffôn. Dwi'n tynnu rhan fwy o'n lluniau ar ffôn symudol fi. Mae'r quality just mor dda, a dwi'n licio'r ffaith ti'n gallu just rhoi nhw online straight away. Dyma rhai'r lluniau dwi'n tynnu ar ffôn fi.